Khrih chungah dawtmi zumtu unau vialte, Jesuh Khrih min in kut kan tlaih hna. Pathian zaangfahnak thawngin tuzan bantukin live kan van thlah khawhmi hi kan Pathian kan cung a ṭhatnak thawngin a si. Atu i kan van chimnak hi Keyboard Ministry live studio a si. Hi studio a tlamtlin khawhnak hnga ding caah Pathian nih minung hmang in rian a ṭuan tikah Bawipa nih a hmanmi vialte nan cungah lunglawmhnak chim cawk kan lo kan ngei. Bawipa chunak kan pe ko hna seh. Phaisa in siseh, thlacamnak in siseh, vawleicung khua cu Pathian sunparnak a kauh khawh chinnak hnga ding caah nan thinlung, nan thazaang, nan ruahnak pek ni vialte Bawipa nih an hngalhpiak dih hna i a let zan thluachuahnak an chiahpiak hna ti zong kha van langhter ka duh. Jesuh Khrih min nan zate nan kut kan tlaih hna. Tlawmpal te a caan kan van tlai deuh caah Jesuh Khrih min in rak kan ngaithiam u ti zong kha nawl ka van duh hna. Vawleicung kan nunnak ah hin mi zei kan si hmanh ah Khrih he pehtlaihnak chungah kan nun lo ahcun vawlei nih a chuahpimi harsatnak vialte hi minung sining in tei khawh a si lo caah mi zei kan nunnak hmanh ah a biapi tukmi cu Khrih he kan i pehtlaihnak hi a si zungzal. Vawlei thil vialte nakin a biapi deuh ti kha kan nun nih a hngalh tik lawnglawng ah hin kan nun nih Khrih kha a hlam i Khrih he pehtlaihnak chung lawng a hnangamnak um ti kha ahopaoh nih kan hngalh dihmi a si. Nihin kan vawlei kan zoh hrimhrim ahcun khoika hmanh ah hnangamnak um ti lo. Khrih chungah a nungmi lawnglawng nih hnangamnak hmuh khawh a si cang. Cu bantuk dirhmun ah kan dir. Cucaah cun hawidawt ahohmanh daithlan khawh kan si lo. Atu lio caan ah hin Bawipa nih a kan hlanmi nunnak hi ni le thla a kal cuahmah lio caan ah hin zeitindah Bawipa caah ka nunnak ka hman ve lai ti hi thinlung ram ah ruah awk a ṭha lomi dirhmun ah kan dir cang. Bawipa a ṭha, atu suimilam caan tiang nunnak damnak kan hmuh khawhmi hi Pathian zaangfahnak thawk an si. Kanmah thil ti khawhnak pakhat aa tel lo. Cucaah cun tu zan tiang zong a kan zaangfahtu kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Khrih chung a dawtmi unau vialte Thiang Thlarau nih lam an hruai cio hna, nunnak damnak an hlanh hna. Bawipa nih kan nunnak hi a kan hlennak a ruang cu amah sunparnak ca dingah a kan hlenhmi a si ti kha ahopaoh nih kan hngalh cio bantukin nihin thawk in a tangmi caan kan nunnak ahcun Bawipa ca hin zeitindah kan nunnak kan hman cio hna lai ti kha kan thinlung ah i chiah cio hna seh tiah ka duh. Bawipa ca i hman ning kha a lam tampi a um. Minung cheukhat nih an aw an zai zong in Bawipa ca an hmang lai i minung cheukhat nih an ngeihchiah chawva zong in minung cheukhat nih thlacamnak zong siseh, minung cheukhat nih thawngṭha chimnak zong siseh, kan nunnak kha Bawipa nih kan herh ning cio in kan hman tik lawnglawng ah kan nun hi sullam kan ngeihtermi a si. Cu lo ahcun Bawipa nih a kan hman lo ahcun kan nun hi pakhat hmanh sullam ngeihnak a ngei lo. Zeicahtiah hawidawt ṭha tein na nunnak na van ruah ṭhan a si si ahcun he nifatin te rian ṭuan i cuticun vawlei in a chuahmi harsatnak chungah lungrethei lengmang tlonlen i caan tawite vawlei ah hin mi zeihmanh a nun sau bik ah kum za le kum 20 tiang Pathian nawl a kan pek bantukin kum za le kum 20 tiang man kha a nungmi vawlei cung an tlawmte. Zapi kan nunnak cu kum sawm si kum 80 te lawng kha si. Cutuk a tawimi nunnak harnak vialte kan ton lawng si loin hi vawlei cung kan nunnak a dih cangka in zungzal hell kan kal dingmi hi van ruah ṭhan tikah cun nihin in lungfim lawng ṭha lomi si. Cucaah cun mi zeihmanh kan dai thlan sual nak hnga lo zong Jesuh min kan sawm hna. Nihin ah na nunnak ah zeidah biapi ah na chia? Na nunnak ah hin zeidah tinhmi na ngei? Pathian naa pehtlaihnak chungin zeidah Pathian nih na nunnak in tinhmi a ngeih ti zong hi nihin hin ruah awk a ṭha lo. Cucaah cun nihin daithlan caan si lo ti hi Jesuh Khrih min hngalhter kan duh hna. Tuzan ah na hmaika hika hin van langhter ka duhmi cu Jesuh Khrih na pehtlaihnak nih hin kan nun ah zei bantuk thei dah a tlaiter? Jesuh Khrih naa pehtlaihnak hi na nun ah zeitindah sullam a ngeih? Nangmah na lungthawh caan i Pathian na aumi le khatlei kan chim si ahcun harnak na ton tikah Bawipa na kawh aumi le nangmah duhnak tlinnak ding caah thla na cam lengmangmi hi Pathian tinhmi a si maw? Asiloah Pathian nih cun vawlei an ser tikah nangmah duhnak kha si loin amah duhnak tu tlinter ding caah dah na nunnak an hlanh. Khrih he pehtlaihnak timi hi zeitindah na nun ah sullam na ngeihter ve ning si? Paul nih nun cu Khrih a si a ti. A sullam cu Jesuh Khrih lo cun nun hi pakhat hmanh sullam a ngei lo ti kha ai fiang. Zeicahtiah vawlei kan rak nun hnawhchannak cu a kan sertu Pathian nih amah sunparnak ca dingah a kan hlanhmi nunnak a si. Sihmanhsehlaw nihin ni ah hin zumtu ka si tiah Nangmah le nangmah zumtu ṭha naa ruahnak nih khin hnangamnak an pe sual maw? Khat le kam kan chim si ahcun nangmah lei lawng i Pathian hngalhnak nih khin hnangamnak an pe sual maw? Nangmah le lawng Pathian hngalhnak khi maw a biapi deuh asiloah Bawipa lei in hngalhnak khi dah a biapi deuh? Cucaah cun hawidawt nihin ni ah hin kan nun hi ṭha tein i bih ṭhan i a caan a um lio te ah hin nihin ah Khrih kan i pehtlaihnak a fek maw? Pathian thinlung ah hmunhma ka ngei maw? Keimah thinlung lawng ah dah zumtu ṭha kaa ruah? Nifatin te zumtu ṭha ka si ahcun ka thei tla hi zeidah law? Zumtu ṭha a simi cu an theitlai a lang. Zei thil hmanh hi kan cin tikah a theitlai ruah kan cinmi si. A kung cu a biapi, sihmanhsehlaw a theitlai kha kan i ruahchanmi cu si. A theitlai nih hin zei bantuk thingkung a si zong kha a langhter. Nihin a zumtu kan ti tikah zumtu kan sinak theitlai hi biatak nih a chimmi zumtu theitlai kan tlai maw? Kan tlai hi zeidah a si? Khatlei kam kan chim si ahcun ka tlaimi thei thei ṭha a si maw? Cathiang ah kan hmuh. Thei ṭha a tlai lo paoh cu hau nan si lai a ti. Nihin a zumtu ka si ti lawng a za lo. Zumtu taktak biatak nih a chimmi zumtu kan si le si lo cu kan theitlai lawng hngalh khawh si caah nihin ah ka theitlai hi biatak he a kalṭimi theitlai a si maw? Khatlei ka chim si ahcun Bawipa a lawmhtu theitlai a si maw? Asiloah ka minung hawi hna nih an ei tikah Pathian an hngalhnak theitlai a si maw ti kha i bil awk ṭha lomi si. Zeiruang kan ti si ahcun Pathian kan zum kan ti ṭung. Kan zumhnak nih nunnak a kan pek khawh ṭung lo ahcun cu zumhnak cu sullam a ngei hnga maw? Nihin a thawngṭha cu kan sin a phak tikah cu thawngṭha ruangah cun zumhnak cu um i cu zumhnak nih cun Khrih chungah a kan luhpi i Pathian i remnak kan hmu. Cuticun vawlei kan nun chungah Pathian pennak chungah kan um lawng si loin thi hnu pin le zungzal nunnak kha Bawipa nih a kan kamhmi si. Cucaah cun Johan thawngṭha 3:16 chungah fiangte kan hmuhmi cu cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchunte kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi ti lai lo, zungzal nunnak an ngei lai. Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchunte a pek. Pathian nih vawlei kha a dawt caah ti vawlei cu nangmah le keimah kan si. Nangmah le keimah cu a kan dawt tuk caah khan a fapa ngeihchun kha a kan pek. Cu a fapa ngeihchun a kan peknak nih cun zumhnak kha kan nunnak a ser. Zumhnak kan ti tikah minung nih Pathian hi zumh khawh si lo ti usilaw kan pal lai lo. Zeicahtiah hi thawngṭha um hlah selaw zumh ding kan ngei hnga lo. Kan zumh kan timi cu thawngṭha kha a si i kan thinlung ah cu thawngṭha cu hmunhma a lak tikah zumhnak aa ser. Cucaah cun Laimi tampi nih cun Pathian kha ka zumh ko, ka zumh ko, ka zumh ko kan ti. Aman na zumh. A si ni ahcun biatak nih a chuahpimi zumhnak hi maw na zumhnak a si asiloah nangmah thinlung a rami zumhnak dah a si? Khan ka chim si zum kho lo. A ruang cu zumhnak cu a bia na rami si. A bia um hlah selaw zumhnak kan ngei hnga lo. Sihmanhsehlaw cu zumhnak cu khoika dah rat ti kha langhter ka duh. Zeicahtiah kan zumhnak cu zeitindah kan hngalh khawh lai? Kan zumhnak cu chunglei a si caah cu chunglei zumhnak cu lenglei ah zeitindah kan hngalh khawh lai timi ka van langhter ta ka duh. Zumhnak cu dawtnak um hlah selaw zumhnak a um hnga lo. Nihin ni zumhnak a ngei ai timi hna kan nun zoh ṭhan tikah dawtnak taktak kan ngei maw? Ka ngei ko na ti men lai. A si ni ahcun na ngeihmi dawtnak hi minung thinlung sawn a rami dawtnak ma si asiloah hika ah Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah fapa ngeihchun te a pek tiah kan hmuhmi Pathian thinlung a rami dawtnak dah a si. Nihin ni ah pakhat le pakhat kan i daw tiah kan ruah. Nain Pathian nih a kan dawtnak le kannih nih dawtnak kan timi kan van zoh kep tikah kannih dawt a ri a ngei zungzal. Khan le kan chim si ahcun Cathiang nih an dawtu hna lawng nan dawt hna tikah cucu Farasi zong an tuah khawh ko ṭung. Sihmanhsehlaw kei nih cun nan ral kha va daw hna u kan ti hna ti. Cu dawtnak phun cu minung thinlung in a ra khomi dawtnak si loin Pathian thinlung lawng a rami dawtnak, ral dawtnak. Cu ral dawtnak cu Pathian nih vawlei a dawt hringhran caah fapa ngeihchun te a pek timi kha si. A ruang cu Pathian ral kan i cang, nawl kan ngeih lo ruangah. Nawl kan ngaih lonak nih khan Pathian ral ah kan ser i Pathian ral kan si cuahmah lio ah Pathian cu a kan dawt. Nihin ah na ral kha zoh na zei ahodah na ral si ti cun na dawt khawh lomi kha an si. Na ral kha na daw kho hna lo. Khat le cun na nawl a ngai lomi kha na daw hna lo. Na nawl a ngaimi kha na dawt hna. Nin a zumtu kan si kan ti ṭung i kan nawl a ngaimi lawng kan dawt hna ahcun cu dawtnak cu zumhnak in kan hmuhmi dawtnak a si maw? Ka chungah zumhnak um ko ti hi fiang te kan hngalhnak ding caah hin Khrist na rami dawtnak kan ngei maw ti hi kan i tahnak si awk si. Nihin kan Laimi nun kan zoh tikah vawlei pumpi cu um ko rih seh. Kan Laimi nun kan zoh tikah nin a zei ruang dah i rawinak na kha? Zei ruang ah dah nu le va kan i dawt khawh lo? Zei ruang ah dah khua le ram zong kan i dawt khawh lo? Laimi phun khat zong kan i dawt khawh lo. Zei ruang dah he ti Khrihfabu zong kan i ṭhen? Zei ruang dah innchungkhar ah hin Jesuh a bawi khawh lo? Zei ruang ah dah nifatin te kan nunnak ah daihnak kan chung a um lo? Daihnak a um khawhnak hnga kan chungah dawtnak a um hmasa hau. Nina he ti i ṭhen hmal lawng te kan rian. Hi kan i ṭhennak vialte hi zei ruang dah si hnga? Zumtu kan si kan ti ko ṭung. Zumtu si ti hi a zeidah sullam cu si? Zumhnak na ngeih taktak si ahcun zumhnak nih cun dawtnak kha na chungah rian ṭuanter awk si. A ruang cu zumhnak cu dawtnak na ra. Dawtnak um hlah selaw zumhnak hi um hnga lo. Pathian nih vawlei hi a dawt a fapa ngeihchun te a pek timi thawngṭha um hlah selaw nang le kei nih zumh nih kan ngei hnga lo. Cucun Pathian ka zumh ti a sullam cu Pathian nih a kan dawtnak kha kan zumhmi si. Cu zumhnak nih ai tinhmi cu Pathian dawtnak kha kan chung phakter a si. Cucaah cun Pathian bia cu kan theih tikah kan thinlung a lut i cu kan thinlung a luh tikah cun amah kha a kan hmuhter i amah kha kan cohlanter tikah cucu zumhnak a si. Cucu zumhnak in Pathian cu kan cohlan tikah kan chungah dawtnak a um. Dawtnak a ser. Cu dawtnak nih cun Pathian kha a thinlung a tongh i cu dawtnak nih cun Pathian nih remnak a kan hmuhter. Pathian nih remnak cu dawtnak lo rem khawh si lo. Zeicahtiah Pathian dawtnak a si. Pathian he remnak cu dawtnak a si. Zeitluk hmanh in ka zum ti law na chungah dawtnak um lo ahcun na zumhnak kha a dik lo ti kha a fianter. Zeicahtiah zumhnak dik nih cun dawtnak a chuahpi. Cucaah cun nihin ni ah hin na nunnak van zoh law nangmah le nangmah teh naa daw maw? Na nupi na daw kho lo, na va na daw kho lo, um ko rih seh. Na pawngkam na daw kho lo, um ko rih seh. Nangmah le nangmah naa daw maw? Ka chungah dawtnak um maw um lo ti na hngalhnak ding caah nangmah le nangmah naa daw maw? Mah le mah dawt cu a si. Pathian nih hin amah he pehtlaih a kan fial tikah amah caah pehtlaih a kan fialmi si lo. Kanmah caah pehtlaih a kan fialmi si. A taktak a ngaingai ti ahcun Pathian kan biak ti a sullam hi kanmah ca lawng ti a si. Pathian kan thangṭhat zong kanmah ca, thla kan cam zong kanmah ca, Bible kan rel zong kanmah ca, Bawipa ca ka temtuar kan timi zong hi kanmah ca lawng te a si. A ruang cu Pathian nih hin a herh cu a ka herh lo kho. A san dawtnak Pathian a si caah a kan dawtnak nih a kan herh tawn. A ruang cu thluachuah pe a kan duh. A ruang cu vawlei harnak chungin teinak hmun a si ti a kan duh. Khalei ka chim si ahcun vawlei a teitu si hna seh ti a kan duh. Vawlei nih a chuahpimi harnak chung hin keimah thawk in teitu si hna seh ti a kan duh. Vawlei tei khawhnak cu dawtnak lawng an si ka dawtmi kunau hna. Nihin ah minung tampi nih cun Bawipa he pehtlaihnak chungin ṭhawnnak kan duh. Power, tahchunhnak healing power hei ti bantuk mu. A tam a tampi Bawipa he pehtlaihnak ṭhawnnak kan duh tawn. Zeiruangah minung sunparnak kan duh caah a si. A taktak ti ahcun Pathian ai tinh taktakmi cu zeidang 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 vialte nakin dawtnak kha a si deuh. Zeiruangah Dawtnak loin Pathian he pehtlaih khawh si, Pathian remnak hmuh khawh si lo. Pathian he remnak hmuh hmasa loin power zong um kho fawn lo. Cun zeidang vialte nakin dawtnak hi a biapi tuk ti hi tuzan ah van langhter ka duhmi si. Cucaah hawi dawt, nihin in zumtu ka si ti lawng za ti loin Nihin ni suimilam caan ah hin zumtu na sinak cungah zumtu timi cu zumhnak in zumtu na si a si caah ka chim cang bantukin zumhnak cu dawtnak na rami si. Cucaah cun zumhnak ka ngei Bawipa cu Bawipa cu ka zumh ko na ti tikah hin na chungah dawtnak na ngei maw? Cu dawtnak cu nangmah le nangmah te naa daw kho maw? Zeidah mah le mah dawt cu si? Kan Pathian nih Bawipa na Pathian cu na thinlung dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak, na nunnak dihlak in na dawt lai. Zeiruang thla kan dawt a herh? Amah nih kan dawt. Nihin ni ah kan nunnak hi teh zei ruang dah kan nun? Dawtnak ruang kan nung. Nihin ah zei ruang dah kan thawk kan chuah? Dawtnak ruang kan thawk kan chuah. Zei ruang dah kan ei? Dawtnak ruang kan ei. Nihin ah ni ceu dawh kan mu. Zei ruangah? Dawtnak ruangah. Nihin ah thlithiang kan dawt, kan dawp zei ruangah? Dawtnak ruangah. Zeizong vialte kan pawng ka ummi vialte dawtnak thawng nan si dih. Cucaah cun nihin ni kan nunnak hi keimah ta si lo, Bawipa ta a si ti hi na hngalh ahcun a dawtnak kha na hngalh khawh lai. Caan tampi ahcun kan lung a fim lo. Zumtu kan ti ko nain dawtnak nih cun dawtnak nih cun zeidah a rian ṭuan? Oh, kan nun hi kei Pathian a ka dawt caah a ka hlatmi si ti kha kan hngalhter dawtnak nih cun number one ah keimah hi keimah ta ka si lo. Bawipa ta ka si. Ziah kanmah ta si lo kan hngalh khawh. Kan nunnak kong a nawl kan ngei lo. Kan nunnak kong a ri kan khiak kho lo. Ni ni ah kan dawt cukmak mi hna kan unau an liam cuahmah. Kan dawt cukcakmi cukmak mi hna kan nu le kan pa an liam cuahmah. Kan hawi le kom an liam cuahmah. Nun ha kanmah ta si selaw ka nu thi rih hlah, ka pa thi rih hlah, ka unau thi rih hlah kan ti hna hnga i an nun kan peh lengmang hna lai. Nain duh zong duh lo zongah an kan liam tak. Zeiruangah nunnak cu kanmah ta si lo caah. Cu nih a langhtermi cu kan nunnak cu Bawipa ta a si i nihin i nangmah le keimah nih a kan thaw kan chuah khawhmi zong hi Pathian zaangfahnak a si. Cu Pathian zaangfahnak cu dawtnak na ra. Dawtnak um hlah seh zaangfahnak um lai lo. Zeizong vialte a hrampi cu dawtnak a si. Cucaah cun nihin ni ah hin Pathian ka zum na ti ṭung i na chungah dawtnak a um lo i cu dawtnak thawngin ahodah ka si ti hmanh naa hngalh lo ahcun na chungah dawtnak um lo ti a fiang. Cun a langhtermi cu zumhnak na ngei lo ti kha a si. Ka zumh komi cu Pathian cu ti na ti fawn ko la. Sihmanhsehlaw nangmah ruahnak le nangmah hmuhning le nangmah thinlung lawng a rami zumhnak kong na chim. Bible nih a chimmi zumhnak kong na chim lo. Ka chim cang bantukin dawtnak um le zumhnak um lai lo. Pathian dawtnak in nunnak kan hlan hlah selaw, Pathian dawtnak in kan kil le veng hlah selaw, Pathian dawtnak in vawlei kan ser hlah selaw, zumh ding kan ngei la lo. Pathian dawtnak ah pa nunnak pe hlah selaw zumh ding kan ngei la lo. Cucaah cun kan zumhmi cu a dawtnak hi si ti hi kan pem a hau. Zeicahtiah Pathian cu kan zumh kan ti a hmaan, sihmanhsehlaw amah cu dawtnak a si. Cucaah cun cu kan zumhmi cu a nun ahcun dawtnak zong kha kan chungah a nun ve awk si. Sihmanhsehlaw dawtnak cu kan zumh kan ti ṭung i kan chung a nun ṭung lo ahcun zumhnak kan ngei lo ti ka fiang i a si nih ahcun a nung le nung lo ti cu zeitindah kan hngalh khawh lai? A nungmi cu rianṭuannak a lang. A nungmi cu a cawlcang. Cucaah khat lei kam in ka chungah dawtnak um ko na ti khawh men na ti men lai. Sihmanhsehlaw dawtnak a um taktak ahcun na hman khawh awk si. Na hman khawh awk si. Zei hlan cem ah Pathian rami dawtnak nih cun Pathian a kan dawtter hmasa. Kan minung hawi salo hmasa lo. Pathian a kan dawtter hmasa. Nihin ah minung cheukhat cu Pathian daw ṭung loin minung hawi kha dawt kan i zuam hna. Cu bantuk i Pathian he dawtnak fehter hmasa ṭung loin minung he dawt aa zuammi cu kan mualpho zungzal. Biaruangah minung dawtnak cu ri a ngei zungzal. Zumtu si theng a hau lo. Minung dawtnak lawng cun zumtu si a hau lo. Zum lotu zong anmah a dawmi hna cun dawt ko hna. Anmah a daw lomi cun daw ve hna lo. Cucu minung kan dirhmun a si. Zumtu si a herh lo. Cu bantuk dawtnak caah cun. Sihmanhsehlaw zumtu nun nih ai tinhmi dawtnak cu minung pakhat le pakhat i dawtnak bantuk a si loin Pathian thinlung a rami dawtnak. Khan le ka chim si ahcun ral a simi zong dawt khawhnak. Jesuh nih zeitindah a ral kha a dawt khawh hna? Jesuh nih cun a pa thinlung kha a zoh lengmang i vailam cung i an thah lio hmanh ah ka pa zei kan tuah ti an hngal lo an sual nak ngaithiam ko hna. Ka pa zei kan tuah sual nak ngaithiam ko lai. Zeicahtiah Pathian sinak thinlung in Pathian sarami dawtnak a ngeih caah Pathian sinak thinlung in a zoh cang hna. Dawtnak in mi kan zoh hna tikah thil ṭhalo an tuah tik le bia ṭhalo an chim tikah thin tu hang loin kan zaang tu a fak. Zeiruangah zei kan tuah ti hngal lo. Nihin ah Pathian nih hin duh paoh biachim ding ah le duh paoh nung ding dah a kan ser lo. A thi kho ding hmanh a kan ruat tawn lo i kan duh paoh in kan nung tawn. Asinain Pathian dawtnak kan chung ahcun aho si kan si ti fiang te kan hngal i zeitluk in dah a derthawmmi kan sung kan hngal i zeitluk in dah santlai lomi kan si kan hngal i Bawipa lo cun kar khat zong a kar kho lomi kan si zia Bawipa lo cun second pakhat zong vawlei cung a nung kho lomi kan si zia kan hngalhnak nih hin Bawipa kan fuhter. Bawipa kan herhter. Bawipa hawikomnak chung a kan hruai. Nihin an nung chung Pathian ka hngalh lai na ti ka hngalh tuk na ti men lai. Sihmanhsehlaw Bawipa caah na zeihmanh na sian lo ahcun Bawipa caah suimilam pakhat te hmanh caan na pek siang lo ahcun Bawipa he na caan kha hawikomnak ah na ser duh lo ahcun Bible rel zong na huam lo i thlacam zong na huam lo i na nun ah thil ṭha a si tiah Thiang Thlarau nih an chimmi tuah zong na hngal ko nan huam lo si ahcun dawtnak um lo ti fiang. Zeicahtiah dawtnak nih tuah khawh lomi a ngei lo i dawtnak nih huam lomi zong a ngei lo. Pathian dawtnak si caah khin kan ca zong vialte tuah ding a ready a si. Ready si zong si lo kan auh tik poah kan dirpi zungzal. Nihin Bawipa nih kan dirpi hlah selaw nangmah le keimah hi kan nung kho hnga maw? A taknak ka ngai ti ahcun ni ceu dawh hi minung nan ser ṭung lo Pathian sermi a si. Ni fatin na dawpmi thli hi minung nan ser ṭung lo Pathian sermi a si. Cucu an dawt caah si lo maw? Na hal hlan pi an pekmi si lo maw? Zan ilai thlan na cam Bawipa nangmah nih ka veng ko thaizing lunglawm te ka thawhnak ding caan na ti. Na ti bantuk tein zan ni na thi ko nang cu. Sihmanhsehlaw Bawipa nih an kilven i zan khua dei te zinglei a dam tein an thawhter. Bawipa na ca ai manh zungzal. Na aunak aw khan theihpiak zungzal i na ca kai manh lo ti um lo. Cucu dawtnak ruang a si. Nifatin te palhnak na tuah cuahmah ka tuah cuahmah nain kan palh na bu ko zong in kan auh tikah a kan leh ṭhan lengmang. Kan dirkamh ṭhan lengmang. Kan sual a kan ngaihthiam ṭhan. Thazaang thar a kan pek ṭhan. Nunnak thar a kan pek ṭhan. Cucu dawtnak kan timi. Sihmanhsehlaw kan nih minung dawtnak cu si lo. A kan dawtu hna lawng kan dawt hna. Cu dawtnak cu minung thinlung rami si, Pathian he pehtlaih rami si lo. Cucun zumtu ka si aa timi nih cun kan chungah kan sual cuahmah lio le duh kan nun lo tuk lio le dawt awk kan tlak lo lio ah a kan dawtnak simi dawtnak kha zumhnak in kan sin a rian ṭuan si si ahcun cu dawtnak cun Pathian kha kan dawt ve awk si. Kanmah caah nung ti loin amah ca tiangah nun khawhnak kha a kan pek awk si. Zeirong thla amah ca nun nun ah nun pek tiang in cu dawtnak na rian a ṭuan khawh ti si ahcun keimah hi keimah ta ka si lo Bawipa ta ka si. Bawipa thawng in ka nung, Bawipa thawng rawl ka ei, Bawipa thawng in kar ka hlang. Bawipa thawng in vawlei cung ah hin billion pasarih lakah minung pakhat ka si ve. Bawipa ta ka si caah Bawipa caah ka nun hi sullam ngeihter ka duh ve. Ti kha dawtnak nih cun kan nun ah bia a chim colh. Cu dawtnak nih cun Bawipa caah nun kha a thawt a kan hngalhter. Dawtnak kan chuam tikah cun Pathian thangṭhat i a har lo, kan i hne lo. Zumtu tampi cu Pathian thangṭhat kan i hne. Kan i hne, a hne kan kan i hne. Zeiruangah dawtnak um lo. Nan fiang ko. Nan minung hawi nan dawt khawhmi hna khi nan dawtmi hna khi hnek a hau lo. Nan tlangval nan dawt tikah hnek a hau lo. Nan nungak dawt tikah hnek a hau lo. Chunglei a rami si. Cu ve bantukin Pathian dawtnak kan chung um tikah Pathian nawl ngaih hi hnek a hau lo. Pathian duhnak tu hi hnek a hau lo. Duhnak a ra. Sihmanhsehlaw caan tampi ahcun khenkhamtu cu um ve. Cucu tukforhnak a si. Cu bantuk tukforhnak tu ahcun huam lo kha si loin tuah khawh lonak ding caah thil ṭha tuah khawh lo ding caah he tiah khamtu kha um ve. Cucu tukforhnak kha si. Sihmanhsehlaw kan thinlung nih cun duhnak kha a ngeih awk si. Cucu minung nih heh ti siamchommi kha si loin Pathian dawtnak kan chung i a nung i rian a ṭuanmi thawng a si. Cucu hawi dawt nihin ni hin ka chungah Pathian dawtnak rian ṭuan maw? Minung tampi cu ka chungah Pathian rian ṭuan maw ti kha biapi a chia loin ka zum ve ko Pathian cu khamnak cu ka sung lo. Khamnak zumnak thawng na si. Ti kha kan i tlaih riangmang i Pathian ka daw ma daw lo ti kha biapi a chia ti loin Pathian cu ka zumh ko tinak men in mah le mah hna ai ngammi kan tampi. Cu bantuk minung nih zeitik hmanh ah Pathian sunparnak a langhter bal lo. Cu bantuk minung cu Pathian zong a cohlang hna lo. Zeicahtiah Pathian dawtnak kha ningcang loin a hmangmi na si ti ka fiang. Nu le pa nih fale an kan dawt dih. An kan dawt dih ko. Asinain dawt cio ciomi kan si lio ah nu le pa dawtnak a hngalmi fale cu an i sersiam. Mi thluachuak an si. Khawng an tong. Sinain nu le pa dawtnak zehrel lomi nih khawng an tong bal lo. Cucu nu le pa tuahsernak ruang si loin dawtnak ningcang lo i a hmannak thawngin thihnak a phan i dawtnak ningcang te a hmang thiammi caah nunnak a si. Nihin ni ah Pathian dawtnak zong ningcang lopi kan hman sual i kanmah pumsa duhnak sawhsawh le kanmah duh tuahnak sawhsawh ah zalonnak sawhsawh kan hman sual si ahcun hawi dawt Pathian dawtnak nan khamh lai lo. Pathian a kan dawt tik a tinhmi a ngei. Ka daw ve hna seh ti a duh. Kan dawt khawh ve nak ding ca dawtnak a kan pek hmasa. Pathian hi minung cu kan daw kho lo nain a dawtnak in dawt khawh a si. Cucu Pathian tinhmi a si. Kan chung dawtnak um ahcun nawl ngeih hi fial a hau lo. Pathian nawl ngeih he tiah fial kan hau rih laimi cu. Zeiruang fial kan hau? Kan chung dawtnak um lo. Pathian hawikomhnak kan neimi kan thaba tuk rih. Zeiruangah dawtnak um lo. Cucaah cun hawi na nun hi bi ṭhan law Pathian ka hngal ka ti ṭung. Zeiruangah ka ngeih khawh lo. Thil hngalh timi a sullam cu kan tonmi kha hngalh a si. Kan ton lomi hi hngalh a si lo. Theih cu kan theih, sihmanhsehlaw kan hngal lo. Tahchunhnak ah, Mirang nih sympathy timi le empathy timi an ngei. Sympathy timi cu hiti thinlung i zaangfahnak sawsawh a si. Empathy cu mah nih ton vemi nunnak in a rami zaangfahnak a si. Tahchunhnak ah, a nu a thi ve cangmi nih nu thih kha a teh cang caah, a hngalh cang caah, a nu a thi vemi pakhat a hawi kha ṭha tein hnemh thiam. Sihmanhsehlaw a thi bal ve lomi nih cun, aw, ngaihchia tuk si a ti. A hmurka in a nun nih a hngal kho lo. Cu ve bantukin nihin ni ah hin kan nun nih dawtnak cu kan teh ahcun a hngalh awk a si. Kan chung ah rian a ṭuan si si ahcun. Cucaah cun hawi dawt kan nun hi daithlan khawh si ti lo. Bawipa kan dawt a dawt tak lo hi kan nun i bi ṭhan a hau. Nihin ni Pathian nangmah duhsalam na biaknak nih Bawipa a lawmhter hnga ti na ruat maw? Khan ka chim cun a dawtnak tel lo in Pathian na biakmi nih hin Bawipa a lawmhter hnga ti na ruat maw? Tuzan ah biathi pakhat chim kan duh hna. Pathian cu amah dawtnak in kan dawt tik lawnglawng aa lawm i amah dawtnak lawng in dawt khawh a si. Minung leikap dawtnak nih Bawipa a lawmhter bal lo. Khoika cathiang hmanh ah Genesis biathlam tiang na kau tik zongah minung le Abraham i dawtnak nih Pathian lawmhter bal lo. A bia ning in nawlngaihnak in kan tuah tik lawngah Bawipa aa lawm i cu bantuk nawlngai te i tuahnak zong cu a dawtnak kan hngahnak rami si. A dawtnak lila a rami si. Cu nih a langhtermi cu minung nih hin Pathian duhnak kan tuah tikah phorhlawt ding kan ngei lo. A ruang cu zeizong vialte hram dawtnak thawng a si. Amah nih rak kan daw hlah selaw a nun zong kan nung lai lo. Zeihmanh zong thil ṭha kan tuah kho fawn lai lo. Kan tuah khawhmi vialte dawtnak thawng a si dih. Cucaah cun nihin nihin Pathian cu ka zumh ko ti sawhsawh lawng a za lo. Khatle ka chim si ahcun na zumhnak nih an khamh kho lai lo. Dawtnak na ngeih lo ahcun. Zeiruangah cu na zumhnak cu dawtnak a um lo ahcun Pathian sin a rami si ti loin nangmah thinlung chuak sawhsawh a si. Mah thinlung chuak sawhsawh in Pathian zumh khawh si lo. Cucaah cun nihin Laimi chungah a rami cu mah le zumhnak cio ti a ra. Mah le zumhnak cio timi zumhnak hi a dik lomi zumhnak a si. Zumhnak cu pakhat lawng a um. Cu a dikmi zumhnak in na zumh ahcun minung le minung karlak dawtnak cu um rih seh. A pakhatnak ah Bawipa kha na dawt hrimhrim la. Bawipa na dawt ahcun mi zong na ngaihthiam khawh lai. Bawipa na dawt ahcun mi zong na zaangfah khawh lai. Bawipa na dawt ahcun na thin zong naa sum kho lai. Bawipa na dawt ahcun a si kho lo na timi thil kha a si kho dih la. Zeicahtiah Pathian cu amah dawt a dawmi hna sinah aa phuang. Amah dawtnak nih a thinlung a tongh. Amah dawtnak chung lawng rian ṭuan fawinak ka chim si ahcun cucun na chung i Pathian dawtnak um tik lawngah Pathian nih rian a ṭuan lai. Pathian nih rian a ṭuan tik lawngah vawlei na tei khawh lai. Vawlei nih an a pekmi harnak vialte kha na tei khawh lai. Johan thawngṭha 15 12 chungah Johan thawngṭha 15 12 chungah cun Jesuh a kan cah ta. Jesuh a kan cah ta. Jesuh nih nawlbia a kan cah ta. Nan tuah hrimhrim lai tiah kan cah ta mi um. Cutin Khrih chungah kan nung a timi nih cun hi nawlbia hi hlonh awk a ṭha lo i hi nawlbia loin nun khawh a si fawn lo. Cucu nawlbia cu Khrihfa nun ah a biapi bikmi nawlbia a si. Jesuh nih a ti. Kei ka nawlbia cu hi hi a si. Keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat daw. Keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat i daw. Keimah nih kan dawt hna bantukin a ti. Nanmah dawtnak i daw ti lo. Keimah nih kan dawt hna bantukin. Cucaah ni na hin na minung hawi kha Jesuh na kan cah ta bantukin Jesuh nih an dawt bantukin na daw maw? Ni na Laimi cheukhat cu Pathian nih a ka dawt ti cu kan thiam tuk. Cu ruangah cun Pathian dawtnak kha caan ṭha kan lak i kan duh paoh in kan nung. Pathian dawtnak cu kan duh tuk fawn. Zei kan tuah zongah Bawipa nangmah thawng an si, nangmah velngeihnak a si, nangmah zaangfahnak a si ti kanmah cu zeihmanh kan si lo ti hmurka chim cu kan thiam. Asinain a nawl ngaih a nawl ngaih lei kam ahcun pakhat hmanh kan ngai kho lo. Cu nih a langhtermi cu lih kan chim ti a fiang tuk. Kan hmurka in lih kan chim lawng si lo, kan nun zong lih kan chim. Zeiruangah? A dawtnak na chungah um lomi pi kha a hngal bantukin na chim tikah na hngal lo ti a fian ding cu dawtnak taktak na ngei lo. Na ngei lo ti a fiannak cu Bawipa kha nawl na ngaih kho lo. Bawipa nawl na ngaih lo caah na pum zong na thurhnawmh. Thiang Thlarau biakinn zong zei na rel lo. Hi bang te hna cu na ti, na tuahmi sualnak paohpaoh zei na rel lo. Hi bang te hna cu ak dawn lo. Hi bang te hna cu khaini te hna cu, zu te hna cu, raza te hna cu, wine te hna cu, beer te hna cu, zu te hna cu hell mei kalnak a si lo. Vancung kalnak a dawn lo timi biafang vialte kha khoika an dah ti cun dawtnak aa tel lomi nun a rami si. Dawtnak aa tel lomi nun nih cun cu bantuk bia chim zungzal. Sihmanhsehlaw dawtnak a ngeimi nih cun Pathian bia kaa khat buar zong kha a duh lo. A le ka chim si cun Thiang Thlarau ngaihchiatter kha a duh lo. Dawtnak nih mi ngaihchiatter bal lo. Pathian dawtnak ka hngal ka ti ṭung i Pathian a ngaih ka chiatter ahcun cucu dawtnak a hngalmi minung ka si hnga maw? Dawtnak nih cun lung a lawmhter. Pathian sin rami dawtnak nih cun Pathian kha a lawmhter awk si. Bawipa kan lawmhter maw? Bawipa lungfah lai khi na tuak maw? Cucun Khrih chung a nami a luangmi dawtnak a ngeimi nih cun kanmah duhnak kha biapi kan chia lo i Pathian thinlung tu biapi kan chiah caah ka tuahmi thil Bawipa a lawm maw? Khalei kan chim si ahcun hiti bia ka chim hin Bawipa a lawm maw? A ngaihchia sual lai maw? Ti tiang kha a cuai kan thlai. Kanmah lawmhnak kan kawl lo. Bawipa lawmhnak kan kawl. Cu ruangah cun minung duh ning in bia chim ti loin minung duh ning le minung hmai nung ti loin Pathian mithmai zoh in bia kan chimnak le Pathian mithmai zoh in kan cawl kan cangnak le a thli te ti um ti loin kan tuahmi thil poah ah zumh awk tlak sinak kha hmai i thlak in nifatin te kan tuahmi vialte Bawipa caah ka ṭuan timi lungput kan tuah khawhnak cu kan chung ummi dawtnak amah lila nih a rak kan dawtnak dawtnak kha kan chung rian ṭuan caah a si. Cucu kanmah thil ti khawhnak um lo. Cu cun mi zeihmanh dawtnak kong i phorhlawt ding kan nei lo. A ruang cu nihin i Pathian kan dawt khawhnak zong cu kan chung i amah nih a rak kan dawt cianak dawtnak lila kha si. Cucaah cun hawi dawt nai palh sualnak hnga lo i ralring tiah tuzan ralrinnak pek kan duh. Ka zum ko, kham ka si ko lai timi nih hi cu na thinlung pu si ti hlah seh law. Cu nak hmanh in ka chungah dawtnak a um in Pathian he ka daw taktak maw? Dawtnak lo nih cun Pathian he remnak a ser khawh lo caah zeitluk hmanh in zum law dawtnak na ngeih ṭung lo ahcun zeitik hmanh ah Pathian remnak na hmu lai lo. Pathian remnak na hmuh lo ahcun zeitik hmanh ah nunnak na hmu lai lo. Pathian remnak hmu loin nunnak hmuh khawh si lo. Nunnak hlan ah Pathian remnak ra hmasa. Pathian he remnak cu dawtnak thawng a si. Cu dawtnak kan neih khawhnak ding caah kan zumh. Cucaah cun ka chungah Khrih a nung maw? Ka chungah dawtnak um maw ti na hngalh duh ahcun na innpa kha ti. Nangmah bantukin na dawt khawh lai. Kan cah tami hna nawlbia cu hi a si. Keimah nih kan dawt hna bantuk pakhat le pakhat daw u timi kha na thinlung ah naa seh chih lai. Cu na thinlung naa seh chihmi bia cu na tuah khawh lai. Dawtnak na ngeih ahcun cu dawtnak in mi dawt kha fawi te. Na ngeih lo ah dawt kho hna lai lo. Ve ruangah minung nih kan ngeih lomi cu kan hmang kho lo, kan ngeihmi kan hman khawhmi si. Mi na dawt khawh lo ahcun dawtnak um lo ti a fiang. Nihin ah Satan he fak tuk in Lai miphun chungah dawtnak kan hlen. Cuti a si ti si ahcun mah khua le mah khua dawtnak, mah phunkhat dawtnak, tahchunhnak ah thlaceu le thlaceu dawtnak ti bantuk, cinzah cinzah dawtnak ti bantuk, bawitlung le bawitlung dawtnak ti bantuk. Cucu khuachia sin a rami lawngte a si. Thiang Thlarau sin rami si lo. Asiloah mah khua le mah khua dawtnak, mah peng le mah peng dawtnak, mah tlang le mah tlang dawtnak. Kha bantuk thi le sa vialte in a rami dawtnak kha Satan sin a rami a si. Pathian sin rami dawtnak si lo. Nannih nih cun mah ka dawtnak tling taktak nan ruah. Pathian min cu nan hman riangmang. Asinain nanmah khuahawi, nanmah pengtlang hawi, nanmah phun hawi lawng kha nan dawt hna. Cu pengtlang le phun vialte cu tisa sining a rami lawngte an si. Thlarau sining a rami an si lo. Cu bantuk dawtnak phun cu Khrih he pehtlaih in a rami si lo. Nai chuah kepimi dawtnak a si. Cu dawtnak in Pathian biak khawh a si lo. Nihin ah minung tampi nih a khua khua in biaknak nan tuah i a pengpeng he tlangtlang in biaknak nan tuah. Cu nan thinlung put he Pathian nan biak i zeidah Bawipa lawm lai? Lawm nai sai hlah, lawm nai sai hlah. Cu na thinlung put a thlak hlan lo paoh zeitik hmanh ah Bawipa na biak kho lo. Nangmah lei kam nai biak sek zongah Pathian thil sullam a ngei lo. Zeiruangah Pathian cu amah duhning in kan biak tik lawng aa lawm. Dawtnak in kan biak tik lawng aa lawm i cu dawtnak phun cu minung thinlung a rami dawtnak phun kha si loin amah thinlung a rami dawtnak phun in Pathian kan biak i kan dawt tik lawng aa lawmmi kan Pathian a si. Pathian aa lawmh lo caah na nun ah Pathian sunparnak a lang lo. Pathian sunparnak a lang khawh lo caah na sivang zungzal. Na sivang, mi na ngaithiam lo na sivang. Mi kan ngaihthiam lo ti kan sivang. Mi kan dawt khawh hna lo ti kan sivang. Kan thintawi ti kan sivang. Hnahchuahnak kan ngeih ti kan sivang. Thil ṭha kan hngalh ti kan sivang. Khrihfa kan si kan ti ṭung. Khrihfa nunzia kan nei kho ṭung. Nifatin te harnak a rami vialte kan tei kho fawn lo kan si a vang. Lungthei vansan ah kan nenh zungzal kan si a vang. Tlawmpal thil ningcang lo kal tikah kan thin a phang. Kan duh lo thil kal tikah kan nge a chia. Pakhat hmanh tei khawhnak na ngei lo. Cu nih zeidah langhter? Bawipa he naa pehtlaihnak a dik lo ti a fianter tuk. Zakhat zakhat in. Khalei ka chim cun na chungah dawtnak um lo ti a fiang. Dawtnak cu zeihmanh a tei lo. Zeihmanh na ngeih lo zongah na chungah dawtnak um ahcun na hna ngam lai. Zeicahtiah na chungah Pathian um caah a si. Pathian cu zeizong vialte hrampi a si. Zeizong vialte hrampi ngei cang hnu ahcun cu hrampi chung a luangmi thilri vialte biapi an si ti lo. A source pi kha biapi mi si. Cucun hawi dawt, nihin ah Khrihfa kum 50 ka sang ti duh hlah. Kum 60 ka sang ti duh hlah. Ka ngakchiat in Khrihfa ka si cang. Bible ka hngalh ve ti duh hlah. Bible na hngalhnak nih khan nunnak an pe lai lo. Thla ka cam cang ti duh hlah. Na thlacamnak nunnak an pe lai lo. Bible ka rel tuk ti duh hlah. Bible na relnak zong nunnak an pe lai lo. Cu nakin ka chungah dawtnak a um maw? Dawtnak um lo ahcun na thlacamnak hi Pathian thinlung hmunhma a la lo. Dawtnak um lo ahcun na hlasaknak vialte, na thangṭhatnak vialte zong pakpalawng a si dih. Dawtnak um lo ahcun nai zuammi vialte kha pakpalawng an si dih. Nangmah sunparnak lawng te an si dih. Dawtnak loin kan tuahmi vialte cu a donghnak kan ca ngaihchiattertu an si. A donghnak ah kanmah rap lila an si. A donghnak ah kanmah sunparnak an si. Bawipa sunparnak an si lo. Pathian sarami dawtnak nih cun Pathian sunparnak a langhter peng. Pathian sarami dawtnak caah phorhlaw a ruam kai bal lo. Pathian sarami dawtnak a ngeimi cu mi vialte nih an nun an hrawm khawh. Mi vialte kha Khrih ruangah an dawt hna. Duh an nun ruangah a si lo. Duh an nun lo ruang zong si fawn lo. Khrih ruangah chung i a nungmi dawtnak taktak a dik ahcun Pathian sarami dawtnak na ngeih ahcun zeizong vialte tuahmi hi Khrih thawng an si dih lai. Khrih ruangah an si dih lai. Asinain cucu na ngeih lo ahcun dawt aa hlawhmi kha na dawt hna lai. Na lung an tongmi kha na dawt hna lai. Na duhning bia chim in dawt hna lai. Na cung bia ṭhalo chim in na huat hna lai. Cucu minung thil le sa rami a si. Sihmanhsehlaw Khrist na rami dawtnak na ngeih ahcun bia ṭhalo le ningcang lo khua a sami hmanh kha na zaangfah hna lai. Aw, a chungah thlarau ṭhalo a um. Thlarau chian a hman caah a si. Ti kha thlarau mit in na hmuh khawh lai caah na zaangfah lai. Cucaah Jesuh nih vailam cung a thi lai tiah ka pa zei kan tuah ti in hngal lo an sualnak ngaithiam hna. Ka pa zei kan tuah ti an hngal lo an sualnak ngaithiam hna. Zei ruangah? A hngalh khawh. An chungah dawtnak um lo ti kha hngalh khawh. Thlarau chian rian ṭuan ti kha hngalh khawh. Khalli ka chim cu anmah kha anmah an si lo ti a hngalh khawh. Aho ka si ti hmanh an hngalh lo kha a hngalh. Cucun a thin tu hang loin a zaang tu a fak. Zeiruangah Khrih chungah dawtnak um caah a si. Cucaah hawi dawt tuzan ah hin ka chungah dawtnak rian ṭuan cang maw? Khrih he kaa pehtlaihnak a sullam hi zeidah a si? Dawtnak ka ngeih ṭung lo ahcun Khrih he kaa pehtlai ka timi hi kaa pehtlai taktak maw tiah mah nun hi i bi caan a phan cang. Khatlei ka chim si ahcun ka chungah dawtnak um ko ahcun cu dawtnak nih cun Bawipa caah zeidah ṭhathnemnak a ngeihter? Suimilam pakhat tal hi nikhat ah amah hawikomnak caan ka pe kho cang maw? Ka dawtmi unau hna, Bawipa na kan herh ve. A peng a ram kauhnak ca dingah Bawipa nih nangmah an herh. Nangmah theng ti an herh. Cucu Pathian dawtnak na chung rianṭuan si cun na hngalh khawh lai. Pathian dawtnak rianṭuan rih lo ahcun na hngal kho lai lo. Bawipa hi a kan dawt tuk caah kanmah lo le celh lomi kan Pathian a si. Kanmah he zong rianṭuan ṭi duhmi kan Pathian a si. Bawipa mi herh na si hi i fiang law nangmah te hna keimah te hna Bawipa na kan herh ahcun zeitluk in dah mi thluachuak kan si. Vawlei cungah thluachuah a sang bikmi cu Bawipa herhmi si a si. Bawipa caah nun a si. Bawipa caah ṭhathnem a si. Bawipa caah santlai a si. Cucu Paul nih nun tiah sullam a pekmi a si. Nangmah le keimah nunnak zong cucu a si ve. Cucun hawi dawt tuzan ah Thiang Thlarau nih an bawm selaw na chungah Bawipa nih hngalhnak kan pe hram selaw Bawipa he kaa pehtlaihnak hi a dik ma dik lo? Ka zumhnak a dik ma dik lo? Ka zumhnak nih nunnak a ka pe kho tak lai maw? Ka theitlai hi bantuk theitlai dah a si? Dawtnak thei ka tlai maw? Nihin ah tisa ka chuahkehpimi ka u ka nau le ka khua le ka tlang le tisa ka phun hawi lawng ma ka dawt khawh hna. Jesuh nih teh mi vialte dawt ko hna lo maw? Cucaah cun kei ka chungah dawtnak ka timi hi Khrih chungah ram dawtnak si ahcun mi vialte ka dawt khawh ding si ko lo maw? Mi vialte ka dawt khawh ṭung lo i keimah a ka dawmi lawng le atu nai ka chimmi mah thi le sa aa pehtlaimi lawng ka dawt khawh hna si ahcun Jesuh ram dawtnak ka nei rih lo. Cucaah Khrih kaa pehtlaihnak a dik lo ti hi fiang hna usih law. Atu suimilam thawk in kan nunnak bih ṭhan in Bawipa hmai kun ṭhan hna usih law. Bawipa na dawtnak ka hngalhter. Kan dawt ko rua ka rak ti lio ah ka rak in dawt tak lo. Dawtnak ka ngei rua ka ti nakin ka rak ngeih lo caah ka hmang kho lo. Ngei ning law ka hman khawh hnga keimah le keimah kaa hleng. Cucu ka pa rak ngaithiam. Tiah Bawipa hmai ah kun hna usih ti kha Jesuh Khrih min kan sawm hna. Dawtnak taktak hi zeidah a si? Timi nan pemh khawh nakhnga Bawipa nih nan zate cungah a bia thluachuahnak a pek cang bantukin thluachuahnak a pek cang caah kan Pathian min thiang thangṭha ko seh.